Eden Global Travels ni ishirahamwe ryihariye mu bikorwa vy'ingendo zo mu kirere n'ubukerarugendo. Eden Global Travels yatanguye igenekerezo rya 26 Ruheshi umwaka w'2025. Muca mwumva ko mu minsi mike iri imbere tuzoba dukwije umwaka turiko turakora. Ifise intumbero yo gutanga ibikorwa vy'umwuga kandi vyizewe ku bijanye n'ingendo z'abantu ku giti cabo, amashirahamwe, ndetse n'abaja kurondera amashure hanze. Ishirahamwe ryacu rero rikorera mu gisagara ca Bujumbura, munsi y'inyubakwa nshasha y'ibanke Bancobu, ha ruhande ya Buja Cafe. Ku rundi ruhande hari microfinance y'abakenyezi, Microfinance Wise. Ibikorwa rero vya Eden Global Travels biratandukanye kandi bifasha abantu n'amashirahamwe mu ngendo zabo. Harimwo gutanga no gufasha kuronka amatike y'indege. Aho rero tuyaronderera abantu mu makompanyi yose atandukanye akorera mw'isi. Turatanga kandi impapuro no gutunganya ingendo z'ubukerarugendo. Turategura kandi ingendo z'akazi baba batwituye, tugatanga inyigisho, amakoraniro n'ibindi bikorwa vyihariye bene ivyo. Turatanga ubufasha mu bijanye n'ivyemezo vy'urugendo n'izindi nyandiko rushobora gufasha umuntu. Intumbero yacu rero ni yuko Eden Global Travels riba ishirahamwe ry'akarorero mu Burundi no mu karere, ritanga ibikorwa vyiza vy'ukuri kandi vyizewe. Dushira imbere rero bino bintu bikurikira: turashira imbere ubunyamwuga, ico nico ca mbere. Ubugira kabiri, ukubahiriza abakiriya bacu, kandi tugashiramwo ubunyakuri, ubwizigirwa no gutanga inyishu zijanye n'ivyo umukiriya akeneye kandi ku mwanya. Hari ikintu rero twovuga ko tuba twiharije, usanga mu yandi mashirahamwe benaya udashobora kubibona. Ibikorwa vyacu muri Eden Global Travels tubikora imbere y'urugendo, mu rugendo kandi n'inyuma y'urugendo. Bisigura ko umukiriya wacu turamukurikirana kuva agitabura itike iwacu, tukamukurikirana ari mu rugendo, kandi tukamukurikirana n'inyuma y'urugendo. Ico twifuza gushikako rero, turifuza kuba imwe mu mashirahamwe aza imbere mu gutanga serivisi z'ingendo n'ubukerarugendo mu Burundi, no kwagura ibikorwa vyacu kugira ngo dushikire abakiriya benshi cane mu gihugu no hanze yacu. Ivyo ni intumbero dufise nka agence Eden Global Travels. Mu kurangiza rero, turashimira abakiriya bacu bose batwizera kuva dutanguye ibikorwa vyacu. Aha tuvuga kuva twuguruye irya tariki ya 26 Ruheshi. Abafatanyabikorwa bacu hamwe n'abamenyeshamakuru badufasha kumenyekanisha ibikorwa vyacu, namwe turabashimiye. Murakoze cyane kutwumviriza. Twese hamwe turabandanya kubaka ejo haza h'ingendo zizewe kandi zoroshe.